Бисмиллахир-рахманир-рахим. Маршо. Маржа яӀ, маршо хьо, дахаран цӀункал, хӀора а нохчочун синпхенан марзо, мисканна нийсонца лаьттина бӀарол, аганчуьра беранна а эшна хьан токхо. Маршонан дозалла шатлакъехь кхаьбна, къонахчо шен силла мехалла а лоруш, къоман син кхетам шен орамца боьзна, вовшашлахь ларамна доӀанашкахь йоьхуш. Марша шу догӀийла, марша вогӀийла, дархочун дарбанна маршо вай йоьху, маршонца массеран Ӏар дика дойла, салам-кост маршонех хьерчош вай кхоьхьу. Маьрша вай кхоьллина сийлахьчу вайн Дала, Цуьнан и бирланташ дегнаш чу хьерсош, вайн дахар, Ӏадаташ Цуьнца ду кхаьлла, маьршачу машарехь маршонна дебош. Вай динан дог деха маршонан баьрччехь, маршонах вай хадахь, ийманах довлуш, лай амал дегнашка кхачар ду кхерамехь, тутмакхан дахар дац са маьрша доккхуш. Маршонал дезох дерг маьлханна бухахь дац, маршонан мехаца оза вай мах ма бац, маршонан кӀенташца дуста вай хӀумма а дац, маьршачу даймехкал кханенна беркат дац. Шен сица маршоне сатуьйсуш воцург, шен динах, нохчаллех пис волуш хаьдна, вайна ма моттийла и вайха ву бохург, муьжгаллех дӀаэрца и лай хилла ваьлла. Йоцца дошам ялор ю вай, ширачу дешнех кегийрхошна кхетам бостуш. ЦӀуркар, цӀункал, цӀурко олу шина кепара, иза бӀаьвнан буьххье хӀотто цхьа ира боккха тӀулг бу. БӀарол ду бойница, тӀеман кор. Шатлакъ ду салют, шатлакъ илли аьлчи, гимн хуьлу цунах. Дархо ву цомгуш верг. Бирлант ду бриллиант. Кхалар ду хӀума кхаьлла бохург, украшение. Тутмакх ву арестант. Лерамца Аьрсбин Абу-Бакар.